Tala Fou o Tala Fou ala video Samoa mai Ausetalia. O tawa mai se ripoti mai leo na ripoti le 9 News le molia o se rii ni morianga e siria Mariselau o ni whainga tau whaasase ua toititi o atu le fita lau ni masfuru wafe Ausetalia wa ofia ai tonu lava iau New South Wales. O le nei ari e fastfood tau sanga na matua na pu e leo i se whale Marston Park i le Vastaruai i le mai au se sue enga tele na whaia e au fiai ma le tangata sue mai le strike force. Na mori ai lea i morianga e se lau wha se fulu e au fiai manona si la fia le lei o lo i au fia i ni whainga wha solutu la fono ma le le wha maoni i le mawai o tupe i ni whainga tau wha se. Whai mai leo pe ona whetaua ina o se company finance e wha mautu i sini no la tutu ina ni tāru sanga tau whaasase mo nei paanga po customers e fitu spulmareiva mo le whatau ina o solar panels. E taluturu ina e isi da fia nei customers ia tāru sanga ua whaia e na ave na i e leo nisi o ai te malu i le wila po electronics ma wha maumaunga tāua e whao ngā i le lātou suenga ina ua mahe o na pueina le tangata. Ai titi mai, pe amale afe whase lau dairy workers, o tangata e whaingaruenga i no fuanga o lafu manu i Victoria, o sāwawari ese mangaruenga e wala au le malo, mōni tatongi le lei, ma tūlanga le lei o vaenga o lo whaingaruenga ai. O le solo te ua whai e whasu walu i tūrā, o le aanga i sao i company tele pei o le Saputo, Pontera, Peters, ma le Lactalis, o isi brands ta tele pe o le Western Star Butter, ma le Yo Pro, fa pe foi ma le Peters Ice Cream e o noa fia. O le United Workers Union po le UWU, o lato whai ngoa lea ngā yoinga o se solo te e o pito tūranga eserea, i le sira mare mai tau whanatangata. Sau no le whai rau tuse le associate o Tim Kennedy, e aona si tia tutongi mo rau whaingaruenga e whaapatau iai, le au nanga o lo whaatino, ma o lo whina o fōi mō tangata whaingaruenga, ina ia whaamautu ni awa no tupe o lo mau o lo toe fōi uma i le community. O wala au fōi tangata whaingaruenga i company le whea ngai ma le tau o le susu ma tupe maua, ia si tia le tutongi o tangata whaingaruenga. O lo i le wharamai se tamaititi wa riputia mai le awhia le meningococcal i Western Australia. O le WA Health na o lātou whaeloa, o le tamaititi wa awhia na maua mai ei le tu ainga o le B-strain e le taatele e whailawa sionga o na awhianga. I te tonu le tausanga e toa rima tamaiti na awhia le meningococcal i Western Australia, ai pe ama le toa se furu walu lātou na riputia le tausanga turuai na awhia foi ai le iai se soifua na mau. O le nei whaamai e ono o ai se tangata i se tūlanga tingaina ma lamati ai le soifua. Whai mai o se vairusi e le whaingofio na pepesi mai i leisi ai onga lava ni o na awhianga pe a awhia i le tangata. O aunga e awhia i le whiwa whaafuasei ti ngā o le ulu, vai le tino ma whaasuati se turau, whaaniva ma ti ngā maso ona o le tino. E toa ni matala vau e au fiai mara se fulu tolu tausanga ua mōria no lo fita uena o se os whainga o se whale i mele pone. Wa lipatia le 9 News o i lātou e pēna tā ua na fita ua ina ra lātou a whea o se whale i Tower Place i Hawthorne i le pāo le pō le asonga fua ma le tai awa na nafi. Whainoa na maua le amanoa le toa lima lea i le no fuanga mai taliton wina o se taawale le tu ainga le Mercedes lua fe se furu maneiva na whao ngai nai. E taliton foi leo sa iei mani o loa mang nangawia e le au ngawi lea mai tutonu le taawale. O le toa lima lea e au fiaini tamaiti ta isifuru tolu tausanga e toa lua ma le toa lua e ta isifuru lima tausanga ma le toa tasi e se furu ono tausanga na matua. O moria nei leo sipa ia o se fale, ngā wia o taawale a toai maisi morianga, whaatatau i isi o loa na o lātou ngā wia. Ma le tala muri wa whaavawe atu le whare maise ali ina ua whana e se tasilo na mai le tu i saute o sini i le tai awa na leila. O le vaenga o fsoswani whaavawe no lātou mau atu lea tangata mau na manuanga ina ua wala awane se fsoswani se ka paka o le taulanga whaatau i San Susi tu sa po le toi kwata i le ono i le tai ao. Wa mai le ala taivo le tangata lea ruasfuru tausanga na matua le tong fitia ai le taawala le wharamai o ave natu i le mauta ngase. O iei nei le vaenga o leo su e lea no whanga mo le whaatino ina o lātou tiute i le sa idia o le atoanga o le nei fo i mata upu. Ia a o tala nā le radio Samoa mo le nei fo i asururu o ngā tonu nei vai aso ma la amau fo i seisi whapoponga le taimi whapenei le aso a tai au wha soifua ia.